Díos Maríomh, inniuh mar íliam tá an talamh Michael Cronin, ollamh le Francais Éiceolaíocht na Tríonóide I Mbaile Clia, agus údar go leabhar an tábhachtach an Gaeilge agus an Éiceolaíocht. Agus leabhar sin dearann Michael go bhfuil an Ghaeilge riachtanach nuair a bhíomad I dul an ghlaic leis an athrú aeráide. Mar sin Michael bhhailliamsa go míon ófáúin canaithe go gceapann tú go bhfuil an Ghaeilge riachtanach sa ggóthaíocht seo. Gur maigad a fadar, well, an digital rud a hála fadar ná. Thosig mé ag léamh na pléanna ghníomhaíochta aeráide a bhí choramach ag an rialtas an gmór an ceann tháinig amach 2009 agus bhí pléanna ann ag clúdach gach ile nuí den timpplacht. Ach, thug mé fí deara go raibh barna olmhór ann, ní raibh tagart a bit ann don Ghaeilge. Agus an sin an rud a bhí leom ná seo í an teanga atá nilán seo le 2000 bliain an nuas. Agus tá gach park, gach ile ceann, gach ile éin, gach ile treo sa tíirse tá chuirsíos déanta sa teanga seo an timplacht seo. Séad atá ann sa Ghaeilge ná contas olmhór timplacht na Éirinn. Agus beidir rud tá níos tábhachtaí fós ná an tá chuirsíos leanúnach sna scéalta, sna haeráide, sna dáanta, sa maileideas an gceangal leanúnach idir an duine daine agus an timplacht. Bhfuil muintir na Éirinn sa Ghaeilge fitte fute leis an teanga. Mar sin an tuairim atá amsa ná tá an Ghaeilge leornach, tá an Ghaeilge mar phríomh uirlis agus muid ag iarra na feibanna seo a réiteach nó iad a ceansú bhealach ar bith. Mar séir atá an mar hampla tá hain I choníar seo im lech lia, tagan na anam na charach seo ó an dómh linn, anam eile na charach ná baile átha chlia, tá an farc is mó san Eorp, an paimhlí is mó san Eorp, an tanamitá orthaí sa Ghaeilge ná parc an uisce, a banan na hanach sin go léir le ceist na hiisce, agus ní réon ceist níos peánaí mar hampla scarp seo ná sa láthair uisce do winter na charach. Mar sin, má tá an Ghaeilge agat mar cheanga, tá uirlis agat chun feibanna a bhanas leis an timplacht a thuiscint. Agus rud eile de, tá ceangal idir tú hain agus na daoine a tháinig ród, agus iad ag dul in lech leis an timplacht. Is féad leis an Ghaeilge an duine a amsú sa timplacht, an duine amsú go bacht sa timplacht. Agus dearann annach chuid saineolaí agus ceist na timplacht tá seo pléite acu ná go dagan meas an timplacht as tuiscint. Agus tagan an tuiscint seo as achmhainní na teangain. Cé hiad na focail atá agatsa chun chuirsíos a dhéanamh de thimplacht hain. Mar muna bhfuil na focaila agatsa, bhfuil tú an chuirsíos a dhéanamh an timplacht. Ní féidir leat tábhacht na timplachta seo a thuiscint, mar níl tú an fiú an timplachtaí hain a thuiscint. Ach leis na haicmhainní atá an sa Ghaeilge, is féidir leat tú hain a lona sa timplacht seo, de stair hain a ceangal le stair na daoine a tháinig ród. Agus is féidir leat sa scéalta nua, árán nua, saol nua a cuma agus a ceapal sa teanga
sin. Tá agus is don sin rud atá gur forleathan fod an dain, go dtuige méid sin níos cé có sever is atá síocht na mondúcasach, an tuiscin seo atá ag na bondúcasaigh an tímplacht, agus an teanghfuil idir an duine daine agus an tímplacht. Tá sé sin le feicáil Simráisiil, tá sin le feicáil Sin Afric, tá sin le feicáil San Astráil, agus tá sé sin le feicáil in ar díor hain. Tá severas ítach agin an galtúr seo. Chuirsíos leanúnach fear 2000 bliain an timpeallacht. Agus chun na feibanna allmhór seo a réiteach ba chórdóin dul in lecht agus tarint as an severas allmhór seo. Agus fad, Michael, sin dúsláin mór atá tú ag chuir roing amach agus gur míle agat as a bhíú doing ar an bhíseán seo. Fáilte